Hello, ripengrang, changsate rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga na·songna Gold Rush skinggipaniko ra·baengamo, uan events gital. Na·songna namgipa chance mo, bostuba nama nama. An·ching niangnamo, adi spin-de ka·ajok ne ripengrang. Spin-de ka·jokmo. Na·song da·o screen-oba nikangemo, ua total weekly spin extra reward ingipa. Total weekly spin adi 479 gaplajokmo. 479 gaplajok, man·aba man·tokajok ademo. Na·songna anga video record ka·na guala. Mesokatna guala apa sokamgimin direct spin ka·e nimanaijokromo. Mikbok tingtingna spin ka·e nimanaijok, bundle-rangna mikbokemnamo niman mesokatna man·jajok. Angni spin ka·odemo. Tangkade lak 2 baitabarang bon·a ga·akjokmo coins-de, uan game-ni coins-de. Jerangan coins bang·achim na·simang man·rikaigen, na·simangna chance mo, bilongen namjok ua bosturang, ua bundle-ba ga·su ga·sumo, ua bundle-na amijarangoni mikboke donga, uarangko neng·e neng·e, tangka bon·e bon·e diamond-chi bilina nangjajokro, ua gold-chi bebe man·aijokmo, game-ni gold-chi, game gold-kode game kal·anin man·aemo, aro emote ge·gni donga, aro pen skin-rang namamo namamo, bilongen nama, na·song changsa spin ka·ode 500-ni ong·gen, 10 spin-ni 5000-ni man·amo, 5000-ni 10 spin changchiking spin ka·na gita man·a, anga 5000-ni changsa da·o na·songna idea on·na gita spin ka·e mesokatgenmo ripengrang. Niangbo, uan 10 spin-ni anga spin ka·atenga. Iakemo. Coins bang·e bon·jok, coins bang·e bon·giparangde, coins mitamde lucky donggiparangde man·aigenmo nibo anga 490 gapahamo total weekly spin, 490 gapaha, lak 2, lak 3 gapang napjokmo, lak 3 gapang napilajok, lak 3, lak 2 hajar 90 gapangahamo, lak 2 hajar 90 gakangjok angni total spin-o lak 2 hajar 90 nanga ia gimikko ia bundle-rangko man·amo. Lak 2 hajar 90 nanga anga ia bundle-rangko man·a. Jerangan coins bang·achim na·simang ra·rikbomo ia namgipa chance. Indakemang anga mesokatna man·jahamo na·songna spin ka·gipagan. Indakemang da·alni video-de iarangsan ong·aigen, kan·dikbea na·songna on·titi tariatasan ong·aimo, sakantikon mitela.